Musa alaihissalamottu guccá uçí giyói. Ibá de manúic athok. Guccá uçí giyói. Har muúntu uiththé de guccá. Dahái faribó né? Eéñte guccá ikká hábili faribó de, muúntu begá zekomor dhoil. Bazu maincótti bouwólla guccá uçíle, éçe 2 lak thiañ agou loiyó noó, zoutuk loi bou ainníl de, íba guccá eéñte hábili ikká hoilla zoli zagói faribó de, dahái no fare. Ar noóile añár gín añáre de zaiyum bói hoó de. Yá, yá, Musa alaihissalamor uggúa guccá endilla, éçe Allaré ki hoibó, ikká zoli zargói. Allah hoódde, Musa, enga goró tui. Musa alaihissalamottu guccá uiththé de Allah zane né no zane? Ó Musa, enga goró tui. Ocánti kiyá óiyos? Hoódde, Allah, ocánti no óiyum né? Ze juwane guná goittó zailé gorí farito, kintu guná no goríyone tui Allar zikir gorór, íbaye dhakile ebbar. Ze aleme beggín zani fúniyone tui Robbul Alaminore dhakile ebbar labbaik hoós, ze murobbiye toré dhakile ebbar labbaik hoós, ókkol ebadot goríya beggúne toré dhakile ebbar labbaik hoós bóli hoór. Guná goijjé de manúic uggúa guná gorí baade toré dhakile duibar labbaik hoós hoór. Ibá hon dóronor mata óilo aññí buzí no farilam. Ibá ki óiye de aññí buzí no farir de, etolla ocánti lager de. Allah hoódde, ó Musa, buz, aññí toré hoói. Manúic uggúa nomás foriyóne aññí Allaré zodi, ó Allah, añáre engor, engor, en hoódde óile ibáttu ekkán dilot mazé acá táke. Ki? Ehón aññí nomás foijjí, tottó Allar ebadot goijjí. Ei hísafe añáre Allah deéi no faribó né, añár hotá no fúnibo né. Híbattú ekkán ebadotor uore bórusa táke. Kiyór uore bórusa táke? Ebadotor uore bórusa táke. Alemottú añáre sine de etolla, añár foriso asé de etolla, ibáttu ekkán yíanor uore bórusa táke. Juwanottú aññí guná gorí faittám, guná no goríyone súab gorí Allaré dhaki de yíanor uore ekkán bórusa táke. Foittó maincóttu ekkán ekkán cizor uore bórusa táke. Bórusa yíanor uore bór diyóne añáre ki dhake de? Allah dhake de. Kintu guná goijjé de manúic ibáttu ikká giyói de zibonín báfi sailé guná bade ar kissú nái. Ítattú bórusa asé né? Ó Allah, aññí ekkán bála goijjí de no né, en hoibór ekkán, íte engorí ekkán hasainna dóribolla kissú asé né, tók dóribolla asé né? Nái. Guná goijjí de ítattú ítattú honó bórusa nái, mattoro aññí Allar uore bórusa goríyone Allah dhake de no né. Tóile ze maincór bórusa dhairek añár uore, ar ze maincór bórusa duniyabi etebare oinno ebadat nek amolor uore goríyone añár uore goré, tóile honnúar bórusa beci mozbut óibo zai? Honnúar bórusa beci dóro óibo? Guná goríyone zibá dhairek Allaré hoó, Allah, aññí gorí fellí guná, kintu tor bonda hísafe no buzí goijjí de, ehón buzí farilam. Goijjí de gunáttú touba gorír, añár gunáre maf gorí de zena hoódde. Ibáttu aññí Allar uore bórusa goijjí de etolla aññí ibár ekbar dhakon mazé duibar labbaik hoóidde no né. Musa alaihissalam taajjub ói giyé, háire afsus, no ki hotá yían? Ibáttu tar honó dóroní nái. Soóna duniyair mazé ze honó manúic thiañ asé, foicá asé, rot asé, bol asé, egana guccí, attiyo sozon, fuain zain asé, ítattú ekkán bol asé né nái? Tó beça, ziyól háilla háçiyum deri, háilla beinna aizá embe uçá, añáttu thiañ asé, añár fuaindóttu thiañ asé, añáre súrai loi aibó. Ibáttu eçé hosúri goitté ar dhor nái. Ki asé dé? Bol asé dé. Zattú rotó nái, boló nái, dhuñó nái, attiyo sozonó nái, thiañ foicáyo nái. Íte ekkán hosúri goitté dhoraibó né? No dhoraibó? Hoó bazi hoódde. Ehón aññí ítare gaile hoór dilam eri, añáre hanbera suar marile dóroiya to nái ó bazi. Aññí azile tuwaiyo nái, morile hañdoiya nái. Mori giyé báiya bazi, hoóñ dhoilla Allah gorí zibon haçomot deri. Híjorot gorí zeéñtte eçé ailam, e Bangladecór sorkare añára onoráre mosóid bañdíbollái, modorasa bañdíbollái, añára musolman ókkole din dórmo kullum kula azadir sáñte goríbollái ze ekkán cúzuk gorí diyé, ei yíanor uddecco loi bicéc gorí sorkari dipartmentor zedún fulic asé, endilla bibinno dóronor añáráre sikiuriti dedde zedún báiyain ókkol asé, beggúnor cúkuriya ada gorír, alhamdulillah. Cúnke janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye hadise pakot, "Man lam yashkurin nas lam yashkurillah." Ze maincé bondar cúkuriya ada no goré, hóde manúic íba Allar cúkuriya yó ada no goré. Ei hísafe Ze bonda ókkole añárare din dórmo goríbolla cúzuk gorí diyé, sób cómot mazé Allar cúkuriyar fore tarár cúkuriya yó ada gorá foribó añárattú. Yar fore zai, ehón ecáror nomazor fore óite añára onorár cámne, bicéc gorí añár cúñço bái onorár imam sáb, Moulana Yunus sábe añára onorár cámne Kuran hádisor rucnir mazé guruttofúnno boyan goijjé. Allah Robbul Izzote añára onoráre ín mutabek amol gorí, añár cúñço bái Moulana Yunus sábore aró muúmor zibonor mazé e dóronor Kuran ar hádisor rucnir mazé boyan goríbolla elómot, háyatot, doulotot, beggúnot borkot nosib gorouk, amin. Añí Kurane Pakor duwa muktosor ayator tukura telawot goijjí. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottú uggwá hádis córif telawot goijjí. Bicí lamba cómoi honó borbad no diyum. Añár adot ó hom, añí 10tar ukul ekká waz hom hoitó yó sai. Bicí lamba gorí hotá hoilé eéñte mojlisot boói táikke de yían laf ó de. Kissú monot no táke, foóra zagói. Mojlisot ailé olfo hotá fúne de ín amol goittó mone hoilé yad gorá foré. Tóile lamba óile zatte yad gorí no fare, étolla bañçí gorí hoibálla cesta goijjúm. Zeéne Allah Robbul Izzote añára onora hoiya fúnoiya beggúnore amolor doulot nosib gorouk, Allahumma amin. Manúic ólore Allah Robbul Izzote banaiyé, kintu manúic ólor háyat ar mout ekkán ekkán loi lagaiya. Gotti surbandi asé, gorom ekká beci. Háyat mout ín lagaiya. Ehón añárar eéñte sórsori nozoror mazé sailé añárar háyat age, mout fisé, eén lage. Añára ehón así, yar fore no moijjóm de añára. Añárar baf dada, murubbi ól, ustad ól, cágirit ól, fúañijja aijja zuún fúrai zargói, uún háyator fore mout aiccé de, eén no né? Eén óine ze? No. Añárar zahéri buza loi, hákikot loi bec kom. Zahéri buza háyat age, mout fisé. Ke beggúne eén dekí dewa. Kintu mout age, háyat fisé. Hákikot etebare sailé mout age, háyat fisé. Uldha mikká hotá. Keén só? Añára onora duniya yiánor mazé aibár age oinno honó zagar mazé endilla mujossom insán accílam né? Ar théng ola endilla manúic accílam né añára? No accílam. Ek ek zagattí ekkán, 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 ekkán cis loi loi Allah Robbul Izzote bafor andháre gorí maar moiddósta loiyóne abar duniyair mazé ainné de. Cúnke Allah Robbul Izzote Kurane Pakor mazé formadde, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah Robbul Izzot uibá zibáye خلق الموت والحياة, zibáye mout banaiyé ar háyat banaiyé. Eçé yá خلق الموت والحياة cóbdo inot moutoré age hoiyé, háyatoré fisé hoiyé. خلق الموت والحياة. Eén no hoó de, الذي خلق الحياة والموت, eén no hoó. Háyat age, mout fisé, eén no hoó. Allah Kuran Córifot ki hoiyé de? خلق الموت والحياة. Ze Allaye mout banaiyé ar háyat banaiyé. Tóile mufassirine hozorot ókkole ayat ibár tofsiror mazé lekédde, manúic ólor mout age, háyat fisé. Tóile motolob ki? Añára onora zette no accílam de ín di wujudor mazé aigílam boi, añárar arikká mora nái. Mora nái hoilé belaete añárar sóge dekídde yían loiyé de Kuranor ayat loi uldha mikkór. Yáto añárar muúntu zargói de baf, ma, dada, dadi ún beggún mori zargói de na. Mora ká nái óito, ibáre kitabor mazé mora nohó. Manúic uggúa eéñte mori giyói, eén hoói eçé elan goré de eçé hoddé, hoóde aziya etota bazi eto minitot folonar fua folona entekal óiye. Elan goríbar cót uggúa entekal cóbdo nohó, alem ulamaye goillé eri elan. Entekalor mani lorasora. Entekalor mani ki? Lorasora. Tóile lorasora mani aññí age meçir uore accílam né, ya hoçé bútore zaiyum de? Meçir bútore zaiyum de. Eçé moijjí de noó. Ki goijjí de? Loijjí de. Ki goijjí de ze? Loijjí de. Híbare añárar bácar mazé moot hoiyéne tabir gorí de, kintu moot noó íba. Íba lorilam de, zaga loillam de. Añárar zaga yá loridde noó, age lotí lori lori aiyír. Hontí hontí lorir? Ek ek zagar ek ek ciz bícol háiyone. Bafor darar mazé zibá nutfar fúça borkarar óiye, íba ekkán jiníc loiye de noó. Ek zagar fán arek zagar suwari, ek zagar cuwana mas arek zagar kesa mas, ek zagar faní arek zagar sóil, arek zagar torhari, bibinno dóronor cisor hoónor fore bafor darar mazé nutfar fúça borkarar óiye. Abar nutfar fúça íba maar rehemor mazé zoónor fore, abar maar feçor mazé bacca foida óine abar duniyair mazé aiccé de noó na. Tóile ek ek zagattí ek ek zagat lori sori, lori sori aiyídde añára íba. Héilla lori aiyídde lora, duniya yíanottí lori koborot zaiyum de, moijjí de noó. Allar buzurgane din ókkole formadde, موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت ہے وہ صبح از دوام زندگی۔ Hóde nozane de ítara, nobuzé de ítara. Mori gilói, hóde íbaye zibon céc ói giyói bóli tháre. Noó, manúic mori gilói manúic íbar zibon céc óiye de noó. Moronor fore manúic íbar abadul abad zibon cúru óiye de noó na. Íbar zibon cúru óiye de yá fózor faitthe de íballá. Ikká din lamba asé, céc ói giyé de noó. Hétolla mora ciz yíanoré ekkubare zayel bóli mone nogoríyo, fana óiye bóli mone nogoríyo, íba entekal óiye de. Kintu e entekal yíanolla 24 gónta añáráre dhak marat asé. Allama Mosnowi alaihir rahmote formadde, بشنو از نی چون حکایت می‌کند، وز جدایی‌ها شکایت می‌کند. Hóde baciye 24 gónta dhak marer tuáñráre, tuáñra kintu dhak íba nofúnodde. Añára onorár fisé 24 gónta dhak maroiya asé. Kiyór? E insánor maiyamorot ól. Saiz, duniya yían tui tákibar zaga noó, duniya yíanottí tottí lori zagói foribó. Muúmikká tollai kobor hácor fulserator zibon beci lamba asé de noó na. بشنو از نی چون حکایت می‌کند، وز جدایی‌ها شکایت می‌کند. Tottí yían eri di zagói foribó, zuda ói zagói foribó. Eén hoi hoi 24 gónta dhak marat asé, dhakkúa ekká tui fún. Íba nofúni eéngorí boi notákis tui. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, hoçé za foribó de enti lori, macukor hañsé. Macuk honnúa? Allah. Zedún bonda asé beggún acek, Allah ekzon macuk. Acek beci, macuk ekzon. Ódode Allama Mosnowi alaihir rahmote formadde, هست معشوق زنده عاشق مرده‌یه. Macuk ziyata, acek ziba asé de íba loriyóne more de noó na. Macuk ziyata, Allah ziyata, Allah loroni nái, Allah moroni nái. Loribó de acek, moribó de acek. Kintu macuk ziba asé íba ziyata noó ne, هست عاشق مرده معشوق زنده‌یه. Macuk ziyata, acek mora. E duniyar musolmanor maiyamorot ól, E Ruáingga mozlum ól, baf bái ól, mor fordanocin maa boinain ól, aññí onottí lori lori one zaga yíanottí zonor fore, akérotor fistán mazé zaiyóne no loriyóm de zaga ekkán asé. Zor zedún dibo dók, zetún foijjonto zoror fura foriyóne meçit, goijjai gat ziyót asé yíot zetún no fore, etún íba lorhórat táke, goijjat táke. Yíayo aññí onottí zoror fura gatot zetún no boiyé, etún zen lorat táke, goijjat táke, aát táke, zaat táke. Aññí onottí endilla ek ek zagattí bafore dañrat aiccí, hínti lori abar maar rehemot aiccí, hínti lori abar maar feçot aiccí, hínti lori abar duniyait aiccí, hínti lori abar koborot za foribó, hínti uçí abar hácorot za foribó, hínti uçí abar Fulserat íba fara foribó, hínti zai óile jonnot ar noóile jahannam. Ei gañra hínot gile ar lora nai. Tóile mor muhtorom dustó ar buzurgó, añárar ziyán ahéri tákibar zaga ziyán asé, híyan tuwai loibolla olfo hayat yián loi Allah duniyair mazé di feçai. Allar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zeñtté duniyair mazé di feçailo, poigamboror hayat beggíne ho bosór? 63 bosór, 63 bosór, 33 bosór. 63 bosóror bútore 40 bosóror ziyán accíl yían nobuwot no fa. 40 bosór óiyar nobi di banaiyé Allaye. Tóile ebela nobi banai baade yá háyator dui báka. Uggúa nobir age ar uggúa nobir baade. Nobir age 40 bosór Rosulor bos. Nobi ói baade 23 bosór. Nobi ói baade 23 bosór asé de yían abar dui báke bák. Yían ho báke bák? Dui báke bák. Ek bák Mokkar ar ek bák Modinar. 23 bosór zindigi yíanor mazé Mokka Córifor mazé accíl de 13 bosór. Modina Córif accíl de ho bosór? 10 bosór. Abar Mokka Córifor mazé 13 bosór accíl de zibon yían dui báke bák. Éçe dui dhoil óiye. Rosul nobi ói Mokka Córifor mazé 13 bosór accíl de éçe 3 bosór dawotor ham goijjíl de íba luwai luwai. Elaniya gorí no fare. 3 bosóror fore zai ar ze 10 bosór asé, 13 bosórottú 3 bosór gile ho bosór? E 10 bosór elaniya bábe Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokka Córifot dawotor ham goijjíl. Iín hoóñtte, zeéñtte cupto bábe Rosulottí dawotor ham gorá forer Mokka Córifot, Rosul sallallahu alaihi wasallame fuáñitta uçíyone Allar hañsé dua goríto. Allar hañsé dua gorédde éçe hoitó de, اللهم أيد الإسلام بأحد الرجلين، إما عمرو بن الهشام وإما عمر بن الخطاب. Ó Allah, tui duwá maincóttu honó ekzonoré musolman banai, Islamoré ekká tui kuwot dese na, Islamoré aññí zeheri bábe gorí faribálla ekká cókti dese na. Duwá maincóttu honó ekzon musolman óile ói zaibo Mokka Córifot. Honnúa honnúa? إما عمرو بن الهشام وإما عمر بن الخطاب. Óile Hecamor fua Amor. Hecamor fua Amor ódde Abu Jahal. Óile Abu Jahaloré musolman banai diye, ar noóile وإما عمر بن الخطاب, ar noóile Khattabor fua Umaroré musolman banai de. E duizonottú honó ekzon musolman óile Islamor kuwot baribo fán lager, ó Allah. Rosulor dua bettó zaibo né? Íba Allar piyara hábib, íbar dua bekar nái. Rosul sallallahu alaihi wasallame tofsiror mazé lekédde, hóde zodi dunúzonoré musolman banaibálla dua goríto, Allah Robbul Izzote Abu Jahal edde Hozorot Umar dunúzonoré musolman banai felito. Kintu Rosule ki hoiyé duar mazé? Dunúzonottú honó ekzonoré musolman banai de. Eén hoiyé de tollai, éçe poyamboror dili rujahan duizonolla magileyó becbák Hozorot Umoror ikká accíl de tollai, Allah Hozorot Umororé musolman banai diye, alhamdulillah. Hol hoçé hoçé só bútore bútore. Dua eéñte duizonolla goijjé, kintu éçe bútore dilor ekkán biccác becbák har uzu accíl? Hózorot Umaror uzu accíl de tolla Allah Hózorot Umaroré musolman banai diyé. Hózorot Umaroré musolman banaiyé mottor Islamor kuwot aigiyói. Íba 3 bosór fore óiye de tolla 10 bosór elaniya bábe Mokka Córifor mazé Islamoré ki diyé? Dawot diyé Rosúl sallallahu alaihi wasallam. Kintu kafer ókkole beci zalaiyé. Zalonor fore jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bibinno doronor hotáye zalaiyé, haskar bare zalaiyé, bout dhoilla zalaiyé. Éçe ek din jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mina bazaror mazé boiccé de thaimot, Mina hoilé zun Mokka Córif giyé hój goijjé ítara sinon, ziyánor mazé mousume hójor mazé manúic ókkole kurbani goré. Mena bazar hoódde no, yián éçe geza uñth zora, goru zora, sóol zora, étolla yó. E zaga yíanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam boiccé, Mokkar kafer ókkole hoódde hédin 14 tarikká rait bóle. Ratiya. Kafer ókkole hoódde, tuñí Muhammod Allar ottú nobi di feçáiye bóli hoór, tóile tuáñr dhoilla uggúa manúic añára ekí dhoilla, añára zeilla tuñí yó dhoilla. Tuáñre nobi di feçáiye de yíanor dokument ki, dolil ki? Sai añárar ekkán dahó sai. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allaré hoór, "Ó Allah, yá ítara añáttu mujeza mager, dolil mager, nobi de yíanor." Allah hoódde, aijja 14 tarikká rait né, beci zun affor óiye, foór óiye de rait. San yíanoré saité honikkattí, ei ekká lossái uçá, aññí ekká san sai, en hoó no forer. 14 tarikká raitor san saité honikkáre théla-théli óiye de lari di saá foré né? Ze ziyót asé yíyot ki goré? Dahá za. Allah hoódde tóile tuñí ekkán ham goró. Tuáñr oñle icára goró sañdoré, tuáñr mujeza ói zaiboi. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zette sañdoré oñle icára goijjé, Allah Robbul Izzote sañdoré dui bák goríyone, ek bák duniyair fosím matá ar ek bák sañdoré duniyair fuk matá loi zai diya. Subhanallah. Allah faribó né no faribó? Dui bák ói giyói san. San zette dui bák ói giyói, ek Mokkar kafer ókkole hoódde, "Ó bazi, ettór kán jadugor." Hoódde, "Añára beggúnor sókor mazé ibáye zadu goijjé de tolla añárattú dui bákor dhoilla adde. Añára ehón iman kobul no goijjóm." Mokka Córifottí manúic ókkole e zomanar mazé Misirot, Cámot, bibinno zaga ókkolor mazé bebecá goríbolla zaitó. Hoódde códorot giyé de musáfer ókkol ailé, hítarattí añára fusár gorí saiyum, ítara san deikké né. Kiyá ibáye to eçé Muhámmode zadu gorí guñça duniyait honó ekku fúañti zadu gorí no faribó. Fuge fosíme zuún manúic soforot giyé ítararé zadu gorí no faribó. Ítara aái zodi ódode endilla san dui bák deikké en hoódde óile añára iman ainnóm, ar noóile no aníyum. En hoibáre zadugor hoiyé duror nizam mari táikke iman no ané. Zeéñtte bela musáfer ókkol thaim fúraiyé Mokka Córifor mazé aái gelgói, tará fusár gorér. Musáfer ókkolottí zai zai hoódde, "Tuáñra eçé giyó de thaimor mazé honó eçé sañdor abostá kiccú deikkó né?" Hoódde, "Folana din 14 tarikor din ratiya san hoódde ekkán fosím matá giyói, arekkán fuk matá giyói, añára beggúne deikkí." Hattá ke Tobariyór kitabor mazé lekédde, Hindustanor zibá maharaja accíl, hé thaimot hé raza íbaye nizor cúddor sóke deikké bóle san dui bák óiye dé. Híbaye hé thaimor mazé uggúa mací, e añárar eçé uggúa fottorika fefar nela de yá, héndilla mací fefar nelaitó de fefarot maharaja íbaye nizor holome leikké dé, hoódde folana macór folana tarikor din ratiya endilla san dui bák ói, ek bák fosím dháhottí giyé duniyair, arek bák fuk dháhottí giyé, en hoói íba nize leikké. Hindu, Hindu, híbattú ekrar gorá foijjé dé san ho bák óiye dé yían, dui bák óiye dé yían. Ebela zette musáfer ókkol beggún aiyéne san dui bák óiye dé yían deikké en hoór, ítara hoódde, "Ó bazi, iín noóibo, ibá de asé añáráre ekkubare nac gorí felibó." Kintu mor muhtaram dustó ar buzurgó, aññí zibá Kurane Pakor ayat foillám, ayat ibár mazé Allah boyan gorédde, Bismillahir Rahmanir Rahim, iqtarabatis sa'a wanshaqqal qamar. Duwá lofzó eçé, duwá jumla. Uggúa iqtarabatis sa'a. Allah hoódde, e duniyair insán zati ól, monuicco zati ól, kiyamot hásé aiccé de no né? Iqtarabatis sa'a, kiyamot hásé óigiyoi. Hoóñtte hoddin, yar hocót bosór age, ya hoi hijiri soler? 1447 hijiri. Ibá sura Mokki, ibá sura Komoror cúrur ayat, ibá Mokki ayat. Ei hísabe óile Mokka Córifor mazé nazil óiye dé. Tóile yá asé 13 bosór. Yá 1447 edde uá 13 bosór óile 1457 bosór agor hotá. Ki hoódde Allaye? Kiyamot hásé óiye. Ki maana? Mufassirin hozrot ókkole lekédde, hoódde kiyamot hásé óiye mani, Allar habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zedin duniyair mazé foida óiye, hédin Allah Robbul Izzote kiyamotore hásé ainné de yíanor alamot. Foigambor duniyait aiyón, yían ekkán kiyamot hásé ónor alamot. Kiyá? Hozorot Adom alaihissalam duniyair mazé zedún nobi rosul aiccé, beggúnor foila nobi óilde Adom alaihissalam, beggúnor céce nobi óilde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam cécor thaimot aiyón mani Allah Robbul Izzote kiyamot kayem goríbo de yíanor dolil no né? Ibá last thaimot aiyón mani kiyamot óibo de yíanor ki dolil? Kiyá? Zehón ekkán jinis zaite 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 last címat furai gilói, yar fore ar no táke. Tóile foigambor zeéñtte ebbe last ottí óibo hoiyé, tóile zeéñtte aigiyói, tóile ar duniyai no tákibo. Foigamborore banonor uddecco, "Laulaka lama khalaqtul aflak." Allah hoódde, aññí zodi tuáñre no banaitam, aññí asman, zomin, duniyai, akérat, arco, kursi, louhe mahfuz, añár húdar kudurut foijjonto zahér no gorítam. Iín beggín gorílam de ekmattro tuáñllai. Tóile tuñí zeéñtte aigiyó goi, aññí ebela duniya yíanoré ki gorí feliyum? Báñgi feliyum. Allah yían hoódde, "Iqtarabatis sa'a." E duniyair monuicco zati ól, kiyamot hásé aiccé de no né? Motolob, tuáñrar hañsé añár habib Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé de no né? Ibá aiccé de no né? Ibá aiccé mani bas kiyamot hásé aigiyói. Kintu kafer ókkole edún cíz gorí saiyé de, tokolif di saiyé de, híbare zane furai no fare. No fare ká, foigamborore di feçonor ekkán uddecco asé de, híyan kamel no de tollai. Zeéñtte foigambor sallallahu alaihi wasallam Mokkattí Modina zai 10 bosór furai gel goi, 10 bosóror mazé Hojjotul Weda goijjé. E Hojjotul Wedar mazé Allah Robbul Izzote Kurane Pakor ayat nazel gorédde, "Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Hojjotul Wedar last hójor mazé foigamboror, yar fore ar hój no goré. Híbar mazé ayat ibá nazel gorédde Allah Robbul Izzote. Hoódde, aññí aziya tuáñrallai din kamel gorí di fellí. Añár neemot accíl de, iínoré furussaf gorí di fellí aññí tuáñrallai. Islam dormo loiyóne aññí Allah razi ói giyói. Ayat ibá zeéñtte nazel goijjé, baáz sahabaye keram kúci óiye, ar kissú sahabaye keram perecan óiye. Zuún perecan óiye, ítarattú kúci óiye de úne sual gorér. Hoódde, aziya añárar kúcir din. Kiyá? Allah añárar uore, Allah Robbul Izzotor zedún din Islam accíl, ún beggúnoré tamam gorí diyé, Allar neemotoré furai diyé, Allah añárar loi razi óiye buli hoór, Islam dormor loi Allah razi óiye buli hoór. Eén kúcir dinor mazé onora perecani óiyone hañdódde kiyóllai? Hozorot Abu Bokkor Siddik, Hozorot Umor, ín boro boro sahaba ól, Hulafaye Racedin ól, Amirul Muminin ól, eçé bútore hodúne hañder, hodúne háñcer. Hañder dúne juab dedde, Hóde tuáñra ayat ibár mazé zendilla kúcir hóbor asé, héndilla luwaiya ekkán ayat ibár bútore perecanir hóbor asé. Óde kúcir hóbor no, eçé ekkán ocántir hóbor asé ayat ibár bútore. Hóde ki asé? Añára to yían no dehír, hóde dehíba ehón báfo. Allah Robbul Izzote janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ze hamalla duniyair mazé di feçaiye, adiya ham yían furai giyói, ham yían zeéñtte fura ói giyói, buzár de Allah Robbul Izzote poyamborore loi zaibo, poyamboror ofat ói zaibo. Ayat ibár bútore poyamboror ofator hóbor asé de no na? Poyamboror ofat óibo de yíanor hóbor ayat ibár bútore asé de. Keén Kuran buijjíl deikkó na sahabaye keram ókkole? Beggún hañda cúru, zar zar hóde no ki. Hétolla Allah formadde, "Iqtarabatis sa'a." E duniyair monucco zati ókkol, kiyamot hásé óiye de no na? Ekkán, poyambor aiyón kiyamotor alamot. Dusra nombor, "Wanshaqqal qamar." Allah Robbul Izzote sándore dui tukura gorí diye de no na? Sándore dui tukura gorí don, yían ekkán kiyamotor alamot. Motolob, Israfil alaihissalame zedin címan mazé fú dibo edin, "Izas samaun fatarat, wa izal kawakibun tasarat, wa izal biharu fujjirat, wa izal quburu bu'sirat, alimat nafsum ma qaddamat wa akhkharat." Israfilor címar foóila fuon mazé asman báñgiyóne, reza reza óiyone tular dóil uri zaibo, zobin fáçiyóne tozza tozza ói zaibo, zobinottú faní bair óibo, tara siri siriyóne geri fori zaibo, uggúa yó dahá no zaibo. Duniyair honókkan kaenat duniyair mazé ujudot no tákibo. Sándo báñgi zaibo, beilo báñgi zaibo, asmano báñgi zaibo, zobino báñgi zaibo. Aññí óno báñgiyóne duniyaittú ruú sára óiyone beggún mori zaiyum boi. Tóile e sán asman ín fáçi zaiboi de kiyamotor din. E kiyamot kaim óibar age zeéñtte aziya abar poyamboror oñlor icára loiyóne zeéñtte sán dui tukura ói giyói, e duniyair monucco zati buzílo, Allah Robbul Izzote kiyamotore hásé goijjé de no na? Buzí luwa foribó tuáñrattú, hone hoódde Allaye. Abe bela aiyó, ze maincór bútore kiyamot óibo de yíanor biccác nái, manúic íba musolman noó. Manúic íba ki noóibo? Musolman noóibo. Fañs size musolman, sát size, eçé ebbe laássán ki? Háttán guñça uwá no goríba, ebbe laássán, hát nomboror gán ki? Wal ba'si, maana ki yíanor? Mori bade abar ki goríbo de? Hoçé ziyata goríbo de? Kiyamotor maçot, yomul azefa, yomul kiyama, yomul hisab, yomul mauid. Kuran pakor mazé kiyamotor din íbar nam bout dhoilla hoiyé. Hé kiyamot kayem goríbo de, hé din yíanot beggúnottú zaa foribó. Tóile zodi ebela eto bosór, 1457 bosór age lóti zodi kiyamot kayem óiye de yíanor gucóna Allah diyé de óile, aññí onottí hé kiyamotor maçot zaa foribó de yíanor biccác asé de óile, éçe zai Allar muúntu dhoilla bodhoilla hotá hoói no faijjóm, uzugan uzugan, hókkan hókkan hoó foribó de, yían biccác asé de óile, añár zibonnán Kuran hádisor icára mutabek bana foribó né no foribó? No foribó? Héçe zodi abar kiyamot kayem óibo de yíanor biccác asé de óile, eçé yár uldhó solir de óile, tóile añár mana loi, añár huá loi mutabek no, ekku dhoilla no, ekku dhoilla no de manúic íbare añárar bácat mazé munafek hoó. Allah to Kurane pakot hoó de hoó, hoó ekkán, goré ekkán, en de óile manúic íbare ki hoó? Munafek hoó. No hoó? Manúic uggúa bazarot zaibo hoiyé fúañijjar fúañti, asor ottór thaim diyé, íte ar fún der de risíf no goré asor ottót. Uitarttú aga zagói foijjé, tarfor din lok faiyóre hoó de uçá goillí de ham man óilo né, ín munafek ódde goríbo né? No hoó? Kiyá? Huá loi ham loi ki no de? Fúañ no de. Yá yó mor muhtarom dustó ar buzurgó, Añára ónora zedúkkun Ruáingga mozolum ól, maa bóinain ól, baf báiyain ól, juwan ól, murobbi ól, ulamaye keram ól, mascaf ól, zedún azi beggúne biccác gorí de kiyamot kayem óibo de yián, Allar hañsé za foribó de yián, hísab kitab diya foribó de yián, moriyum de yián, duniya yiánottú entekal ói koborot hácorot za foribó de yián, héçe zaiyéne guná suwab mafibo de yián, beggúne hoói de añárattú biccác asé. Kintu aññí onor kolbor biccác mutabek zodi duniyair mazé amol nogorí de óile, córiyotor bacá onusare zai añáre yó munafek kuwá noforibó ná? Añáre yó hoó foribó. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, ehón soón, añárar dilot asé de biccác yían loi añárar has karbar loi óde óde ónne. Noór. Añára ehón duniyair mazé zedún has gorír, nauzubillahi min zalik, Allah nái fán has gorír de. Hon nái fán? Allah nái fán. Allah nái fán mani góror mazé uggúa sur goillé, giróssoye dekér de óile íte sur goríbo né ar? Sur goríbo né ar? Nogolíbo. Kiyá? Girósso dekér de. Sur hoóde íbaye giróssoye nodeké fán loi fare de, deké fán loi nofaré. Óile át báñgi dibo, noóile théng báñgi dibo, noóile suk kana gorí dibo, noóile haçi felibo, noóile mari felibo. En no né? Héndilla sorkari obuidá has goré de manúic ól, honó fulicor muúnti, honó armir muúnti, honó sorkari dipartmentor muúnti, íte belek gorí faribó né? Kiyá? Sorkare obuidá has yían dóribo de tollai. Dekíle ki gorí nofaré? Kosúri gorí nofaré. Yá, kiyamotor maçor biccác asé hoóir aññí onor bútore. Kintu ze Allaye añáre banaiyé, duniyai banaiyé, akérat banaiyé, kiyamotor maç banaiyé, jonnot banaiyé, jahannam banaiyé, Allah íba 24 gónta añáre dekér de óile, e Allah íbar naformani aññí keéngorí gorí farir? Keéngorí gorí farir? Allah dekér né nodekér añáre? Dekér né? Gorí keéngorí farir? Allah Kuranot formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna rabbaka labil mirsad. Inna, manilo tui sondo sára, biccác gor, ekin gor. Hone hoódde Allaye? Ki? Rabbaka, toré banaiyé de íba, toré faler de íba, toré hábar de íba, toré duniya yíanottú entekal dibo de íba, kiyamotor maçot joma gorí de íba, Robor mani ín beggín. Robor mani uda hábo yíano. Robor mani Háleko, Robor mani Razeko, Robor mani háyat doiyaiyo, Robor mani mout doiyaiyo, Robor mani entekal goróiyaiyo, Robor mani sob kessú goróiya. Allah hoódde, e duniyar monuicco zati ól, tuáñra biccác gor, yakin gor, sondo sára e hotá mani lo. Honnán? Rabbaka labil mirsad. Tor Allah tui hoikka zodde ki goródde ín beggín sai táikke de no na? Añárar bacát uggúa en nái. Fuaindóre bafe hoóde, "Ei, tui ki gorór ín aññí sai táikki de." En uggúa nohó. Íba hoóde lobil mirsad. Sai táikke de. Dóribo eddin tuñçali sai. Borki baitam de decót manúic óle. Héçe borkir mazé adár uggúa di masé kúiththaile eéñte than mare né náki eri di féle aró? Masé adárot kút maribór fúañti borki uzan than mare né náki borki eri de, óñc de? Óñc de. Borki ódde noóibo náki decót? Kiyólla óñc dito de? Adár guñça gilibólla, borki dhañço gorí lagibólla galor façát mazé. Galor sabat borki lagibólla, than marile zori nozaibólla. E duniyar insánor maiya morot ól, bicéc gorí Ruáingga mozolum ól, Allah hoódde, "Inna rabbaka labil mirsad." Ki gorór, ki nogorór, ki hoór, ki nohoór, hoóikka zor, hoóikka nozor, en beggín toré Allah sók lagai di sai táikke, Allah zane. Toré en bafe than maribó de, tor gal sabar gurar mazé borki goliyóne, ekkubare jahannamor garat foribi de no na. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Dhíl di raikké dé toré Allah, sógor kundi sai táikke, hoóikka zor, hoóikka nozor, dóri felibo de. Bazaror mazé duan diyé dé manúic ól, zin femas duan ola asé, CC kamera lagai diyé. Sur gorér né nogorér? Sorkar fuain asé dé une 10 tiañ di besi 9 tiañ kecót erer né noerer? Eçé noó, ude CC kamera. Ehón en digital zomana ói giyói dé, zibá menejar asé, malek asé, mesal íba Dubait. Duan diyé Kutufalong bazarot. E Kutufalong bazarot duanot sorhare ki gorér no gorér, ki beser no beser, Dubait boói táiyone sai táikke dé. Zano né onora iín? Deikkó né iín? Fura duniyar kuna kuna duan gorér, bebocá gorér, has karbar gorér, mogor íte eçé Kutufalong boói táikke. Eçé sar. Duniyar maincé zodi héddur zodi hékmot gorí faijjé dé óile, Allah faribó né no faribó? Duniyar maincóre goríbolla akol yían hone diyé? Ebela ze Allaye akol diyé maincé edún ham gorí farer, Allah íbaye yáttu bare bout beci uoror ham gorí no faribó né? Hétolla Allah hoódde manúic ól, إن ربك لبالمرصاد. Ki gorór, ki no gorór, iín beggín Allah sók di táikke dé no na? Gór goisé na bela? Ari faribó fán lane? Ki ki gorír fán lage añára? Isab gorí só sai, óde ekkán dinor isab goró. Aziya fozoror nomás foronor fore óite mogoribor nomás fore foijjonto e dinnánor mazé aññí guná hoán goillám, suab hoán goillám, misá ham hoán goillám, hók ham hoán goillám, zulúm hoán goillám, insáf hoán gorílam, foriyar hók hodún háilam, nize arekzonoré hodún dilam, añár maa bóinainde ki gorér, aññí ki gorír, córiyote ki hoór, aññí fordar sáñte solir né, aññí beforda solir né, aññí cúaror hotá manir né, náki aññí naformani gorír, añár fuaindóre aññí dini cíkka dir né, náki añár fuaindóre aññí gumrá gorír, ala házal kiyas. Har ek hamor mazé ekkán dinor isab gorí só sai óde. Ek din, ek din, ek din isab gorí sailé zargán te neelai faribá. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, duniyar monucco zati ól, حاسبوا قبل أن تحاسبوا وزنوا قبل أن توزنوا. E manúic ól, duniyair mazé ki goijjó no goró, iín háliya beinná kiyamotor maçor mazé tuáñttú isab loibar age age tuáñre tuñí ekká duniyair mazé hisab gorí só. Duniyair mazé ki goijjó no goró, iín ekká tuñí guná goijjó né suab goijjó, tuáñr gín tuñí ekká mafi só. Háliya beinná kiyamotor maçor mazé Allah mizanor mazé di mafibar age. Iín mafibo, isab diya foribó. Iínor age tuáñr gín ekká tuñí gorí só sai. Tuáñr isab tuñí goillé, tuáñr mafa tuñí mafilé, hoói faribá bela tuñí gomot asó né hórafot asó. Honó maincé ek din isab gorí saiyó sai, aññí aziya dinor mazé ki ki gorílam? Aññí isab goillám, laf añár, no gorílam, guná añár. Kintu Allar honó laf guná asé né? Fura duniyar manúic beggún dol óine Allar zora borabor naformani no goríyone zodi beggúne Allar ebadot gorédde óile, Allar ek zora borabor honó dhahottí laf no óibo. Duniyar manúic beggún zoma ói Allar ebadot goijjé de óile Allar ki nái? Laf nái, Allattí laf no óibo. Allah giri faribó né? Bura hamottí rukó. Ehón añára zodi bála hamor hukum bura hamottí rukíre enot dóile, bála hamor hukum mani gujja beggín tuwai dóille, Kuran mutabek solon, hádis mutabek solon, yián óilde bála ham. Bura hamottí rukón mani Kuran edde hádisor uldha ham no gorón. Yián óilde bura hamottí rukón. Iín hoóñtte goríba de? Aññí zibá hádis córif foillám, ibár mazé janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar. Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar rewayot. Hozorot Aisha formadde, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علي النبي عليه الصلاة والسلام فعرفت في وجهه أن قد حضره شيء. Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, ekbar janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hode añár kamarar bútore aiccé. Poigamboror bibi ólor kamara ziín accíl, Modina Córifot Mosjide Nobowille badáiya ete, eggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, sáttúa endilla kamara sira sira accíl. Iín eilla dobos gorí thoinor bera tera diya noó, uottí sóppot toppot diya noó gór iín. Sairó dhahottí házor dhaggúar bera, dhaggúa eggúa loi eggúa bazái diyé dahá no za fán, dorozar mazé zaiyéne endilla kebar no laga ekkán dhañço hoororé engorí lotkai diyé dé. Eddur gór poigamboror gór iín. Ehón kutubkána banaiyé bóle eçé. Modina Córifor mazé poigamboror gór ziín accíl iínoré kutubkána banaiyé, laiberi banaiyé deri. Éçe Hózorot Aicár kamarat eddin Pegambor sallallahu alaihi wasallam giyé. Hózorot Aicáye hoódde, Pegambor sallallahu alaihi wasallam zeétto hoódde añár kamarár bútore góille, ebela góror mazé zodi zamai ailé, bouwe zamair muk uzu sailé, cánti ne ocánti, duk gorí aiyér ne cúk gorí aiyér, gót no fa muk sailé. Hózorot Aicáye hoódde, Pegambor sallallahu alaihi wasallamor hoódde zeétto aññí cehera mubaraka uzu sailam, hoódde Pegamboror mugót mazé aññí dekílam de, añáre ki hotá hoitó mone hoór fallar, eéne lager añátti. Ei hísafe aññí Pegamboror muúntu giyí. Kintu Pegambor sallallahu alaihi wasallame hoódde añár lóiyo honó hotá nohoiló, oinno honó maincór lóiyo honó hotá nohoó. Pegamboror adot kamarat gólile e dorozar mazé uggúa luça furaiya tákito uzu banaibállai. Hózorot Aicáye formadde, "فعرفت في وجهه أن قد حضره شيء." Pegambor añár hújorat aiccé de thaimor mazé Pegamboror muk uzu sailam de aññí. Pegambor sallallahu alaihi wasallamottú añáre ki hoitó mone hoór fán fán lager de en buzilam. Kintu Pegambore añáre honó hotá nohoiló. فتوضأ وما كلم أحدا. Pegambor sallallahu alaihi wasallame uzu banaiyé, uzu bananor fore honókiyar lói honó hotá nohoó. Nohoi mosídot góilloi. Mosídot bazaiya. Endilla ariyó de góilloi. Hózorot Aicá hoódde, ibá ki mamela? Aziya hontí ahám mamela pec óiye fallar. Pegamboror muk tuk hoibá fán lagi zette nohoiló, tóile sáhaba keram ólore hoibá de falla mosídor mazé zaiyó né en hoi. فلصقت بالحجرة أستمع ما يقول. Házur dhaggwar bera loi nai hán lagai dilam. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoódde hotá iín fúnibállai. Hádisor touzi goróiya ókkole iín ek ek lofzottí ek ek touzi ól goijjé bicí lamba. Éçe ekkán touzi leikké de, "فلصقت بالحجرة أستمع ما يقول." Hózorot Aicá hoódde, aññí añár bera loi, házur dhaggwar bera iín loi lagi giyí goi. Ki goríbollai? Fúnibállai. Manúic ókkole berar házat hán lagai de de né suk de de? Hádis onusare zai hán lagai diyé de. Kintu maincé berattí hát di saá de. Yá Hózorot Aicáttí eçé Pegambore hotá nohoó hísafe, iín házur dhaggwar bera hísafe hát di sailé fúnito yó, dekíto yó Pegamborore, duniyar noóito. Kintu ki hoór hádisot? لصقت. Aññí debar loi engorí lagi giyói de, dháikkoi, hán bazai diyé de, muún diyé de noó. Hán bazai diyé de kiyólla? أستمع. Dilor hán lagai di fúnibállai. Estema mani kolobor hán lagai di fúnon. Uggúa sema ar uggúa estema cóbdo dui dhoilla. Sema mani hán iíne fúnon. Manúic ókkolottí hán ho dhoilla asé? Uggúa hán iín, eéñte añárar eçé hán tin dhoilla ói giyói. Uggúa fuñsá boó de hán, ar uggúa hotá fúne de hán, ar uggúa hotá buzé de hán, yían óilde kolob. Hotá buzé de hán óilde kolob. Íbare hoó de, kolobor fúnare hoó de estema, e baáror hane duniyanore fúna hoó de sema. Hádisor cóbdo íba estema. Allar buzurgane din ókkole formadde, "گوش گل با جمله حیوان همدم است، گوش دل مخصوص نسل آدم است. گوش گل با جمله حیوان همدم است، گوش دل مخصوص نسل آدم است." Hoó de, dilor hán lagai di fúna hoó de íba, Allah Robbul Izzote insán zatire diyé de, ar kiyáre no de. Kintu baárgua hánor fúna íba tamam haiwanore diyé. Sool uggúa kétit goillé, gi, hoi giró sai gi dile zargói de no né? Kiyá? Kiyé fúinne de? Hane fúinne de. Alsó tam de de, oçá hottí kuna haçi aigilói, ora bobbo dile kuna íba haçi nuaitó, naholor kuna diyó né, matá diyó né, thani aitó. Ora nitti asé de íbaye. Bobbo titi dile goruwe buzé. Kiyá? Ítarattí eéñte baárgua hán asé de. Kintu kolobe no buzé. Éçe zodi goru uggúare moórottú turat bañdíyo né, fózor fáçe fán, bazi re bazi, Uitaró kétegin ekkán no háicce na. Háilla háiyot de 10,000 tiañ gunári diya foijjé de. Tui endilla 10,000 tiañ dóri añáttu gunári felaile, toré beci gunári diya foribó. Fozoror azan de fán buzáiye, biric asé de íbare, buzíbo né? Noká buzér? Buzíbolla maincóttu kolob lage, dil lage, goruttú buzíbar dil nái. Hétolla buzurgane din ókkole hoódde, گوش گل با جمله حیوان همدم است، گوش دل مخصوص نسل آدم است. Buzíbar hán asé de hátti? Adom zatittú, insán zatittú. Hétolla Hózorot Aicáye hoódde, فلصقت بالحجرة أستمع ما يقول. Hoódde aññí berár loi hán lagai dilam, kolobe fúnibolla poiyambore ki hoódde. Tóile hádis ibáttu ebela neelaitó sailé e hotágan buzádde, Hózorot Aicáye hádis adde óile, éçe ude poiyambororé dekíto de né náki oinno manúic óde íba? Hózorot Aicá hoódde íba Rosúlor ki? Bibi. Rosúlor bibi hoódde únore Kuráni bacár mazé azwajun mutahhiratun. Eén bou zuún pak sáf. Pak mani duniyailla yó pak, ahérotolla yó pak. Ítarar bútore cirik bedat ó nái, akida hóraf ó nái, ítarar bútore ude lillahiyot, ilahiyot asé de, honó guná nái. Tóile ze maiyafuaindór bútore guná nái, hé maiyafuainde morotfuain únore hóraf niyote saibó né? Éçe sába zuún dekíto únore hóraf niyote saitó né? Nosaitó. Tóu Hózorot Aicáye hoódde, aññí zodi sóge hádis aidde óile, éçe ude añár holizar tukurá cúhar poiyambororé dekíyom de noó, haró dekíyom. Sáhabaye keramoré dekíyom, ún to alga ajnobi morotfuain, hítararé soón nan añálla jaez nái de hétolla, أستمع ما يقول. Aññí berát hán lagai di de fúnibolla, híkka sók nodi. Deikkó né? Poiyamboror bibi hoóde únolla duniyair poiyambor baade oinno honó morotfuaye neka cádi gorón nan jaez nái. Allah Kurane Pakor mazé esposto bábe hoói diyé, azwaje mutahharat zuún asé, poiyambor sallallahu alaihi wasallamor bibi zuún asé, hoóde إنما أمهاتكم, ún beggún e duniyair insán zati tuáñra beggúnor maa. Maaré biya gorí fare né? Ún beggún añárar maáye hoódde. Tóile ebela, éçe poiyamboror muúntu zuún boitó sáhabaye keram ól, ún Hózorot Aicár fuain. Maar muúntu fuain zai no fare, fuaindór muúntu maa zai no fare? Fare. Tóile Hózorot Aicá soón nan oddo jaez óito. Kintu insán to en hoi sóge no sakki di fúinne, handi fúinne. Háirok. Tóile buzá zadde ki? Begana maiyafuainde morotfuain soón nan ó jaez nái. Húde morotfuainde maiyafuain sai no fare de no. Maiyafuainde ki sai no fare? Duniya asé éçe. Iyá éçe burha gadde zadde. Éçe sunglass diyé de sógor mazé. Kintu sógor kundi ar zonoré soódde guná no óibo bóli thaijjó né ki? Hádise pakor mazé esposto bábe sobut. Háliya beinna kiyamotor maçor mazé zette zaiba, eçé sógor kundi begana maiyafuaye morotfua saiyódde, morotfuaye maiyafua saiyódde, tor saibattú uggúa ek nozorot uggúa zenar fua foida óibo, نعوذ بالله من ذلك. Ek saát mazé uggúa ki óibo? Zenar fua óibo. Hoto hoói dum, fuain to eçé Kutubalang kemfot añçito né? Fua íba eçé óibo de noó. Eçé to ekkubare orijinal óile óibo de. Saát mazé zibá fua óibo íba kiyamotor maçor mazé dekíba de. Ze maiyafuaye morotfuaré sógor kundi saiyé, íbar fua kiyamotor maçor théngor dháke zai maar, "Ó má, gom asó né?" en hoibó. Maye engori sai, "Itu uggúa hottí ailo?" Eçé kiyamotor maçor mazé to yá nofsi zar musiyot tátti. Eçé maye fuaré no saibó, fuaye maaré no saibó. Allah Kuran pakor ayator mazé formadde, "يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه." Hédin يفر المرء من أخيه, bái báiyottú zaibói. Kiyólla ki yáre bonito noó, dháke aito noó, bái báiyottú dure zaibói. وأمه, fua maattú dái zaibói, وأبيه, fua bafottú dái zaibói, baf fuattú dái zaibói, وصاحبته, zamai bouwottú dái zaibói, وبنيه, fuain sáin, baf ekzon ekzonottú dure zaibói. Kiyár loi giyan óiye eçé kiyamotor maçot? Egen odi eçé no solibo, eçé solor din. Aziya fua ziyól forile, bafe lokkó lokkó thiañ hóssa gorí surai aner, ziyólor hoctótti basar. Kintu kiyamotor maçot gile jahannamor hoctótti basaibálla, kiyamotor maçor hoctótti basaibálla bafe fua uzu sai no faribo. Kiyá, kiyólla no óibo eçé? ولا تزر وازرة وزر أخرى. Allah hoódde, e duniyair mazé bor fatol ekzonor gín ekzone gorí faredde, bafottí fuñsa bor óile fuaye hañdot loi farer, fuattí bor óile bafe hañdot loi farer, bouwottí bor óile zamaiye lor, zamaittí bor óile bouwe fatol gorí dor. Kintu kiyamotor maçor mazé, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Hono fuñsa boiyaye arekzonor fuñsa hañdot loi no faribi. Motolob, ekzonor guná arekzone loi no faribi. Alok cán óibo kiyamotor maçit. Eçé kiyár loi kiyá házor no óibo? Hózorot Aishaye hoódde, "Bazi, háliya binna kiyamotor maçot gile, añí zodi alga maiyafuaye alga morotfuain uzu saá dóile, Allah añáre dórer dóile añí juab di no fariyum. Hétolla begana morotfua uzu saá no zaibálla, Poigambor sallallahu alaihi wasallame ki hoódde ínoré fúnibálla, añár kamarar berat mazé zaiyóne añí Aishaye han lagai dilam." Ahám hotá óibo en hoi han lagai di. No sair ikká. Yar fore zai, فقعد على المنبر فحمد الله وأثنى عليه. Poigambor sallallahu alaihi wasallam memboror uore zaiyóne boicce, boiyónor fore Allar sona sifot ol tarif ol boyan gorer. Iya waz goribar age uggwá hutba no fore né iya? Iba honodin hutbar mani goijje de asé né hono moloi sábe? Kuran hádis fore de inor mani gore de, hutba fore de ibar ki no gore? Mana no gore. Iba ki hoó faro né? Iba mani Allar tarif goillo, Rosulor uore durud bejilo de dur. Allar sona sifot boyan goijje de. Iya yó Poigambor sallallahu alaihi wasallame memboror uore boi Allar tarif, sona, sefat ín beggín boyan goijje, Allah hondor anodde. Boyan goronor fore Poigambore hoódde, وقال يا أيها الناس, e monucco zati ol, Mokkar zobinor zedún hétab asé, Allar eçé becbák يا أيها الناس. Modina zonor fore zun ayat nazil óiye, unor mazé يا أيها الذين آمنوا. Báca bec kom. Mokkar mazé óiye de, e manúic ol. Uggwá fuare, e Abdulla ikká en hoiye, kintu íba íbar fua, yá ódde bafor fua. Arek zone hoódde futuinna ikká. Adoror lofzó honnúa eçé? Abdulla ikká hoiyé diba né naki futuinna ikká hoiyé diba? Futuinna ikká hoiyé diba. Yá yó, يا أيها الناس hoó diba, Abdulla hoiyé fán. يا أيها الذين آمنوا hoó diba, futuinna hoiyé fán. Poigambor sallallahu alaihi wasallam hoódde, e monucco zati ol, Adamor sontan ol, إن الله تعالى يقول لكم. Añí hoóidde noó, tuáñrare Allah taalaye hoódde. Ibáre hoódde hádise kudusi. Lofzó uwá poigamboror fokkótti, maánagan Allar. Ibáre hoódde hádise kudusi. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, ó manúic ól, Allah formadde, "مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر." Bála hamor hukum goró, bura hamottí rukó. Bála hamor hukum goró, bura hamottí rukó. Hoóñtte thaim dóri der poigambor sallallahu alaihi wasallame, Allah hoiyé hoi. Allah thaim dóri der, hoóñtte goríba de bála hamor hukum. E thaim donor motolob yián buzar de, tóile ze honó thaimor mazé bála hamor hukum gorá, bura hamottí ruká hazot no aibó. Thaimor bútore gorá foribó. Thaimor baáre zai zodi goródde óile hazot no aibó. Moóirottór mazé dán fúat dile dán fúaibó né? No fúaibó. Dán fúat dite mone óile thík dhuijja roidor tor diya foribó. Dostur. Yá yó, bála hamor hukum gorá, buraittí ruká, ódiyan hoóñtte goríba. Allah dahái der poigamboror zubane, "قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم." Eén ekkán thaim tuáñrar hañsé aiyóne foóñsibái, tuáñra monuicco zati óle añí Robbul Alaminottí dua magiba, kintu añí tuáñrar duare kobul no goríyum. Añáttu dua gorí, añár hañsé dua goríba, "Ó Allah, ekká eén gossé na, eén gossé na, eén gorí dese na, eén gorí dese na," ziín añára magir eriya. Allah hoódde tuáñra endilla dua goríba, kintu فلا أجيب لكم, tuáñrar dua inore kobul gora no zaibo. Héen ekkán cómot tuáñrar hañsé aibó. Dua goríba kobul gora no zaibo de cómot aibó de yíanor age age tuáñrattí bála hamor hókum gora foribó, bura hamottí ruká foribó. Zodi cómot yían aigiyói de óile, eçe bála hamor hókum goillé, bura hamottí rukíle, íinor ar faida dahá no zaibo. Ekkán faila né? Dui nomborot, وتستنصروني فلا أنصركم. Tuáñra insán zati óle aññí Robbul Alaminottí kafer loine mukabela solibó de thaimor mazé, tuáñra loi kafer loi zuddó solibó de thaimor mazé, kaferor mukabelar mazé tuáñra musolman ziti faribálla añáttu modot magiba, kintu tuáñrar has karbar añár naformani bec óigiyoi de tolla aññí Robbul Alamine tuáñrare modot no goríyum. Eén ekkán cómot tuáñrar hañsé aái foóñsibai. Tóile modot magiba, aññí modot no diyum de thaim aibó de, híba aibár age age tuáñrallai bála hamor hókum gora, bura hamottí ruká, yían gora foribó. Howán dahái e thaim, howán faila, waz fúniba de né monot raibá de. Foila lombor ki hoiyé de? Dua magiba, ki no goríyum aññí? Dua kobul no goríyum. Dusára nomborot, ducmonor mukabelar mazé añáttu modot magiba zitibálla, kintu aññí tuáñrare modot di zitai no diyum. Tesára nomborot, وتسألوني فلا أعطيكم. Tuáñra añár hañsé sual goríba, honó ekkán cizor, ze honó cizor. Ó Allah, rizik beci homi giyói, ekká rizik dese na? Magiba, añáttu sual goríba tuáñra, kintu فلا أعطيكم, aññí Robbul Alamine tuáñrar sual goródde yíanoré no diyum. Ziyán magiba aññí, yían tuáñrare no diyum. No káder, Allar bajet homi giyói de né? Allattú bajet homibó né? ولله خزائن السماوات والأرض. Asman zobinor zedún hozina asé, ín beggín sompunno Allar kobzaye kudurotot no na? Ín beggín har átot? Allar átot. Eçé honíkkar átot noó. قسمت کیا ہر شخص کو قسام ازل نے، قسمت کیا ہر شخص کو قسام ازل نے، جس شخص کو جس چیز کے قابل نظر آیا۔ Bággor óiye Allah, zaré ziyán diya forer, zaré zetunot diya forer, zaré zeddúr diya forer, zaré zendilla diya forer, héndilla de de íba Allah no né? Allar átor mazé sob kessú asé, kintu Allah formadde, tuáñra duniyar monuicco zati óle aññí Robbul Alaminottú magiba, sual goríba, kintu aññí tuáñrar sualoré fura no goríyum. Fura no goijjóm na, añáttu furai giyói de no diyum de no. Uggúa maincóttu di adot asé, thiañ furai giyói ar di no fare. Íba furai giyói de no dedde. Ar uggúa maincóttu táki one no de. Yá Allattú dite dite furai giyói de no dedde na, náki táki no dibo de? Táki no dibo de. Kiyá? Hásolot kóraf óiye de etolla añárar. Howán óilo cis? Tinnán. E tinnán jinis tuáñra insán zatir hañsé aiyóne foóñsibo. E tinnán cómot aibar age age, e duniyar monuicco zati ól, tuáñra bála hamor hókum goró, bura hamottú rukó. فما زاد عليهن حتى نزل. Poigambor sallallahu alaihi wasallame e hotágan hoónor fore Allah lamba cúra waz no goré, edduror mazé wazoré céc gorí diyé de no na. E tinnán hotá hoói poigambore ki óigiyoi? Memborottú lami giyói. Hone hoódde? Hózorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhaye hoódde. Hoódde iín añár cúddor hane fúinni de. Dekónor fore aññí fúinni de. Tóile aziya yó. Ehón cómoi tinúan añára onorar hañsé aiccé fán lage né? Ek nombor, añára Allattú magir beggín. Allattú dua gorír, añárar dua kobul gorér né Allaye? Nogorér. Ducmon loi mukabela solér, kúb beci solér. Eçé añáráre zitai dibálla Allattú beggúne magir, maiya, morot, juwan, bura, alem, abed, dhaktor, mastor, beggúne magir. Allah kobul gorér né añárar dua? Nogorér. Añára eto kisímma dukkót foijjí de, e mosola iín hól goríbálla Allar hañsé sual gorír, Allah gorér né? Nogorér. Kintu hádisor touzi goróiya ókkole hoódde, e duniyar manúic ókkol, kiyamot hañsé aileyó, kiyamotor alamot beggín dekíleyó, kintu aijjó olfo thaim asé. Olfo gorí thaim aizó asé. Tuáñra goijjó de guná iín nize Allar muúntu házir goríyone, Allaré nizor kosúr cíkar goríyone, Allattí mago, Allaré hoó, Allattí loó, Allah aizó foijjonto maf gorí dibálla toiyar asé. Kintu eén cómot beggúnor muúntu aibó, ze thaimot Allah mafó gorí nodibó. Hé hísafe zeéñtte olfo cómot asé bóli hoór mufassirine hozorot ókkole, e aijjó óite añára ya morotfuainde ze guná goijjí, añárar maa boinainde ze guná goijjí, híin beggín Allar nozorot bácedde, Allah añáre dekédde, ei hísaf kiyal goríyone añárar guná maf sai. Fariyum to incállah? Nomate. Guná maf sai no faijjum Allar hañsé beggúne? Yían oddo boro óigiyoi né ki guná maf sóddo? Hozorot Musa alaihissalamor zomanat Allar loi hotá hoitó de thaimot Musa alaihissalame, Musa alaihissalam óile sinótto nobi honnúa de, beci guccá ola ziba accíl ibáre. Ek kukile maincóre goittá dhula banai félail de íba. Goittá dhula, geçi emmikká none goittá dhular. Manúic uggúare mariyóne ekkuare holla golai félail de íba Musa alaihissalam. Kipti koum uggúare maijjíl de. Mariyóne ekkuare decótti giyíl goi de. Eén hótara Musa alaihissalam guccá ola. Tuta de maincótti ekká guccá beci. Musa alaihissalamor miras. Musa alaihissalam tutaito de uá, uinor hoila golai dil de, alazir fura mikkól de, yíanolla ekká tutaito. Hétolla tuta de maincótti guccá beci, iín Musa alaihissalamor miras aiccé de. Hé Musa alaihissalam Allar loi hotá hoito giyé de, eçe bóle eddin Allaré hoódde, "Ó Allah, hoódde toré juan maincé zodi dhakile tui keén gorós?" Allah hoódde, "Aññí ebbar labbaik hoi." Juan, juanor juan yían beci kimoti. Maincór háyator bútore fua, juan, bura, hohal asé maincótti? Rasi uçú hoçoilla, mousum hoçoilla, añárar eçe gorom, sorot, cít, hoçoilla. Añára onorar hal zibá asé, ortát zibonor thaim ziyán asé, yíano tin bák, fua, juan, bura. Héçe bútore juani ziyán asé, yían beci kimoti háyat. Hétolla Musa alaihissalamor foóila sualor mazé juani háyator. Musa alaihissalam Allaré hoódde, "Ó Allah, juan maincé zodi tui Robbul Alaminore dhake de óile tui keén gorós?" Allah juab dedde, "Ó Musa, juan morotfua maiyafuaye zodi aññí Robbul Alaminor zikir gorédde óile, añáre dhake de óile, aññí ebbar labbaik hoi, ebbar mati aññí." Hoódde, "Ó Allah, alem ókkole dhaile ká? Uggúa moloi sábe toré dhake, tor zikir goré, la ilaha illallah en hoór, ya Allah en hoór, yá keén gorós tui?" Allaye hoódde, "Aññí yá ebbar labbaik hoi." Musa alaihissalame abar hoódde, hoódde, "Bura maincé hoile ká? Dhakile ká toré?" Hoódde, "Aññí yá ebbar hoi." Musa alaihissalame hoódde, "Ó Allah, guná goijjé de manúic uggúaye toré dhakile ká?" Allah Robbul Izzot hoódde, uggúa manúic guná goijjé, guná gorónor fore zodi abar aññí Robbul Alaminore zodi dhake de óile, touba goríballa añár hañsé aiyé de óile, manúic íbaye zodi añáre ekbar dhake de óile, aññí duibar labbaik hoi. Hobar hoó bóle? Musa alaihissalamottu guccá uçí giyói. Íba de manúic athok. Guccá uçí giyói. Har muúntu uiththé de guccá? Dahái faribó né? Eéñte guccá ikká hábili faribó de, muúntu begái zekum uiththé. Bazu maincótti bouwólla guccá uçíle, éçe 2 lak thiañ agou loiyó noó, zoutuk loi bou ainníl de, íba guccá eéñte hábili ikká hoilla zoli zagói faribó de, dahái no fare. Ar noóile añár gín añáre de zaiyum bói hoó de. Yá, yá, Musa alaihissalamor uggúa guccá endilla, éçe Allaré ki hoibó, ikká zoli zargói. Allah hoódde, "Ó Musa, enga gorós tui?" Musa alaihissalamottu guccá uiththé de Allah zane né no zane? "Ó Musa, enga gorós tui? Ocánti ká óiyos?" Hoódde, "Ó Allah, ocánti no óiyum né? Ze juane guná goittó zailé gorí farito, kintu guná no goríyone tui Allar zikir gorór, íbaye dhakile ebbar. Ze aleme beggín zani fúniyone tui Robbul Alaminore dhakile ebbar labbaik hoós, ze murobbiye toré dhakile ebbar labbaik hoós, ókkol ebadot goríya beggúne toré dhakile ebbar labbaik hoós bóli hoór. Guná goijjé de manúic uggúa guná gorí baade toré dhakile duibar labbaik hoós hoór. Íba hon dóronor mata óilo aññí buzí no farilam. Íba ki óiye de aññí buzí no farir de, tolla ocánti lager de." Allah hoódde, "Ó Musa, buz, aññí toré hoói. Manúic uggúa nomás foríyone aññí Allaré zodi, 'Ó Allah, añáre engor, engor,' en hoódde óile íbattú ekkán dilot mazé acá táke. Ki? Ehón aññí nomás foijjí, tottós Allar ebadot goijjí. Ei hísafe añáre Allah deéi no faribó né, añár hotá no fúnibo né? Híbattú ekkán ebadotor uore bórusa táke. Kiyór uore bórusa táke? Ebadotor uore bórusa táke. Alemottú añáre sine de tolla, añár foriso asé de tolla, íbattú ekkán yíanor uore bórusa táke. Juwanottú aññí guná gorí faittám, guná no gorí óne súab gorí Allare dhaki de yíanor uore ekkán bórusa táke. Foittó maincóttu ekkán ekkán cizor uore bórusa táke. Bórusa yíanor uore bór diyóne añáre ki dhake de? Allah dhake de. Kintu guná goijjé de manúic íba tikká giyói de zibon ín báfi sailé guná bade ar kissú nái. Ítattú bórusa asé né? Ó Allah, aññí ekkán bála goijjí de no né, en hoibór ekkán, íte engorí ekkán hasainna dóribolla kissú asé né, tók dóribolla asé né? Nái. Guná goijjí de ítattú ítattú honó bórusa nái, mattoró aññí Allar uore bórusa gorí óne Allah dhake de no né. Tóile ze maincór bórusa dhairek añár uore, ar ze maincór bórusa duniyabi etebare oinno ebadat nek amolor uore gorí óne añár uore goré, tóile honnúar bórusa beci mozbut óibo sai? Honnúar bórusa beci dóro óibo? Guná gorí óne zibá dhairek Allare hoó, Allah, aññí gorí fellí guná, kintu tor bonda hísafe no buzí goijjí de, ehón buzí farilam. Goijjí de gunáttú touba gorí añár gunáre maf gorí de zena hoódde. Íbattú aññí Allar uore bórusa goijjí de tolla aññí íbar ekbar dhakon mazé duibar labbaik hoóidde no né. Musa alaihissalam taajjub ói giyé, háire afsus, no ki hotá yían? Íbattú tar honó dóroní nái. Soóna duniyair mazé ze honó manúic thiañ asé, foicá asé, rot asé, bol asé, egena guccí, attiyo sozon, fuain sain asé, ítattú ekkán bol asé né nái? Tó beça, ziyól háilla háçiyum deri, háilla beinna aái de, embe uçá añáttu thiañ asé, añár fuaindóttu thiañ asé, añáre súrai loi aibó. Íbattú eçé hosúri goitté ar dhor nái. Ki asé dé? Bol asé dé. Zattú rotó nái, boló nái, dhuñó nái, attiyo sozonó nái, thiañ foicáyo nái. Íte ekkán hosúri goitté dhoraibó né? No dhoraibó? Hoó bazi hoódde ói. Ehón aññí ítare gaile hoód dilam eri, añáre hanbera suar marile dóroiya to nái ó bazi. Aññí azile tuwaiyo nái, morile hañdoiya nái. Mori giyé báiya bazi, en hoóñ dhoilla Allah gorí zibon haçe moddé eri. Bórusa nái de yúa. Guná goijjé de ítattú ítattú honó bórusa nái, Allar uore bórusa. Híte zodi ahér raitor mazé uçíyone Allare hoódde óile, "Ó Allah, بردار آمد بندهٔ بگریخته، آبروی خود به عصیان ریخته، بادشاه جرم ما را درگذار، ما گناهگاریم تو آمرزگار، تو نکوکار و ما بد کرده‌ایم، جرم بی اندازه بی حد کرده‌ایم." Ó Allah, aññí bicí guná gorí fellí. Ikká aññí age fise sokóçai sailé, dhene bane sokóçai sailé, giyói de zibonor ikká sokóçai sailé, aññí tui Húdar naformani bade ar honó ekkán bála ham no dekír de no né. Aziya raitor ahéri thaimor mazé aiyóne, tor dorbarot aiyóne sual gorír de, ó Allah, añár fura zibonor gunáre maf goríyone, muúmor zibonor mazé suab bade guná no goríbolla toufik de zena. En hoi Allattú magilé Allah maf gorí dibo né no dibo? Kintu éçe bútore hól asé. Maf gorí dibo de éçe bútore ki asé abar? Hól asé. Guná hoek dhoilla asé. Guná ek dhoilla noó, guná hoek dhoilla. Uggúa guná aññí loi Allah loi taalluk. One loi aññí loi hon loi taalluk? Allah loi taalluk. Mesal, nomás no forilam, guná goijjí de, hal guná goillám de, Allaró guná goillám de, ibá guná aññí loi Allah loi taalluk. Ar uggúa guná asé, zibá bonda loi, bonda loi taalluk. Arek zonoré zulum goríyone, nahók íbaré zulum gorílam, thiañ loi felilam, íbattú cúd loilam, gúc loilam, íbar zobin loi felilam, íbar hók loi felilam, íbar gór loi felilam, íbar bari loi felilam, íbar somaz loi felilam. Bonda uggúaré zulum goillám de, hone goijjé de, aññí goijjí de. Íba Allah loi taalluk né náki aññí loi manúic zibáre zulum goijjí íba loi taalluk? Bonda loi, bonda loi taalluk. Yó uggúa guná. Ar uggúa guná asé, bonda loi, bonda loi Allah loi taalluk. Hoó baijjé de? Tinnúa. Aññí loi, one loi, Allah loi. Ho baza óiye de? Tin baza óiye. Mesal, uggúa gom maincór ekkán aññí gibot gorílam. Gom maincór ki gorílam? Gibot gorílam, híba bála manúic, tóile aññí loi íba loi taalluk íbar bonnai gorílam de yá. Kintu héçe ekkán Allaró baza óiye. Yían óilde ki? Allaye hoiyé de, e duniyair monuicco zati ól, tuáñra ekzone arekzonor gibot no goríyo. Kiyá? أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, e duniyair manúic ól, tuáñra ek báiye arek bái mori giyé de mora gusso hoónore fosón goró né? Goró né? Hóde yíanoré to beggúne nafosón goró. Bái uggúa mori giyé, íbattú sílai ene gusso hoón. Honikka bála bacé né yíanoré? No bacé. Yíayo gibot gorón mani arek báiyor mora gusso hoón. Dhoóñr guná né cóñço guná? Tóile Allar naformani goijjé de ekkán guná, arek báiyor gibot goijjé de íballa ekkán taalluk, hozon loiye taalluk. Eçe tin kisimma guná asé de, eçe bútore bonda loi Alla loi taalluk asé de guná yíanoré Alla maf goríbo de no na. Guná maf goríbo mani, ziyán bonda loi Alla loi taalluk asé, yían Alla ki goríbo de? Maf goríbo de. Tuñí loi bonda loi taalluk asé de yían, tuñí loi bonda loi Alla loi taalluk asé de, guná yíanoré Allar zimmadari gán Alla maf goríbo. Tuñí loi bonda loi ze zimmadari asé, yíanoré Alla maf no goríbo. Yíanoré hone maf no goríbo? Eçe fuañittá sogór faní félai hañdi faribá de tuñí, kualot zot gorí faribá de, tuñí arekzonor hók dóngco goijjó de, arekzonoré zulúm goijjó de, yíanoré Alla ki no goríbo? Maf no goríbo. Kintu tuñí loi Alla loi taalluk asé de, aññí loi Alla loi taalluk asé de, guná yíanoré ki goríbo de? Maf goríbo de. Tóile bonda loi taalluk asé de yían hattí maf saá foribó, bondattí maf saá foribó, íbar loi gom ói zaga foribó. Íbaré zulúm goijjí de aññí, íbaré aññí zulúm yíanor bodola añáttu íbaye luwai di fari, otóba íbar foót dóri fari, átot dóri fari, zeén gorí fari eén gorí hañdi hañdi age íbattí maf saá foribó. Yar fore hattí saá foribó de, Allattí saá foribó de. Ebela íbattí maf saái baade Allar hañsé uçí fuañittá, uçí Allaré hoói, "Ó Alla, تركت النوم ربي في الليالي، تركت النوم ربي في الليالي لأجل رضاك يا مولى الموالي." Ó Alla, adá raittá uçíyone manúic beggún gúm giyé de, cemar mazé aññí yó gúm zai faritam. Honó maincé tui Allaré no dhaker gúmot fori táikke, kintu faik focu uddúa gúm giyé de thaimor mazé aññí gúmoré cúri diyóne, adá raittá nisamor mazé uçíyone honikka hoói no fare fán. Tui loi añár loi ek ói gilam boi, tui Allattí magi de, aññí goijjí de gunáin beggúnottí touba gorí de. Ó Alla, aññí gúmoré cúri di, tui Allattí magi de, tui Allaré razi goríballá añár zibonor hotá kosúrun beggúnoré maf gorí de sána. En hoi zodi Allattí maf saidde óile, e Alla loi aññí loi ze guná goijjí de asé, taalluk asé, Alla loi taalluk goré de guná, híinoré Alla sailé Alla ki gorí di fare? Maf gorí di fare. Kintu ekkán guná éçe ó Alla maf no goríbo, yían óilde cirik. Cirik guná Alla ki no goré? Maf no goré. Alla Kuran Pakor ayator mazé formadde, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." Alla cirik guná maf no goré, cirik bade ar zeto kisimma guná asé, Alla zodi saá dóile manúic íbar uore ehsani goré dóile, bálai goré dóile, manúic íbare zodi doya goré dóile, Alla sailé maf gorí di fare. Hétolla cirik guná bade ar gín Allattí maf sailé Alla maf gorí dibo. Cirik guná maf goitté hé manúic íbattí mucírikor zibon yíanoré cúri di, Allar sáñte cirik goijjíl de íinoré bad diyóne, íba kamel mumin ói Allar sáñte guná maf saá foribó. Etebare mor muhtarom dustó ar buzurgó, añárar hár hamor mazé Allar nozor asé de hétolla, añára Alla dekér hísabe báfiyóne, giróssoi dekíle zen suri gorí no fare, sorkare dekíle zen oboidó ham gorí no fare, Alla sorkare dekér de hétolla Allar naformani no gorí, goijjé de gunáttí maf sai, añára amor bil maruf nahi anil munkar goríyóne, mumor asé de zibon yían haçaibálla Allar hañsé beggúne magi, Alla añárar duaré kobul gorí louk, amin. Fariyum to incállah, Alla taala añára onora beggúnoré last time ot duniyattú zaibar cót hátema bil háir goríyóne mout gorouk, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.